Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paganay ron na pembintan so Allah, aya pakabeberat sa giyangkaya sa imanto na pakabeberat iyan. Aya sabap iyan na pd so korban o agama Islam. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya pd iyan na tig iyan a, ya ma'shara shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Aya wagi manga ngoda sa aya pitharo iyan na tig iyan a, hay manga ngoda, na sa tig iyan a kapakagaga kano a mangaroma, odi na anan a mangaroma niyan na mangaroma. Sa pman a tig iyan sa di pakagaga, fa alayhi bis-sawm. Na aya kapakagaga na kapakapowasa niyan. Aya maana na so manga ulama na inosay iran a giyangkoto a kiyatero o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa alayhi bis-sawm. Kapowasa, kagiya giyangkaya kapowasa na pkakaon sa balas so taw, na aya maana na so kapowasa na kerni niyan, odi na kerni niyan a giyangkoto a kitatararo o kapangosog o babay a manosiya sii ko kapapadalem iyan. Ano ito? Kaya nga sige, kwan. Sukir, kwan. Giyangkaya oras na oras a inaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a pd ko indalem a matag. Aya miyaaloy o Rasulullah na matag iyan na o kaparo na anda dn i kaadn iyan na kailangan na giyangkaya a gagaw. Paganay ron na giyangkoto a kapapatay. Na anda i kapatay iyan na o kaparo na ipnpngd sii sa giyangkoto a kinggolalan on sii ko manga sogoan o Islam. Aya oto a sabap na kagiya ino oto i pnggolalan ka dowa. Paganay ron na so miyawapat, na o mawapat sii sa giyangkoto a oras, na ino di nggagaan iyan a kinbng iyan, ka opama ka skaniyan na mapiya i amal na an magaan a kaparoliyan iyan sii sa giyangkoto a amal iyan. So mambo so marata i amal, na ino di nggagaan i, ka an mambo magaan a kitana on a giyangkoto a balas a giyangkoto a pinggolawla niyan. Ikadowa, na giyangkoto a sambayang. So sambayang na anda dn i kapakasold iyan, na kailangan dn a giyangkoto a kitindg on, kinggolalan on. Di pn khapakay i ba pngiraw ka na ki ka maidn ka magaan maomas, magaan mada so wakto niyan. Aya oto a sabap a gondawan o agama tano a agama Islam, ino di nggagaan i, ka kagiya aya sabap iyan na so manosiya na di niyan kakakaptan a giyangkoto a omor iyan. Khapakay opama a da pn mada a giyangkoto a wakto na ba dn tiyarima o Allah na da niyan mitindg a giyangkoto a sambayang. Ikatlo, na giyangkaya kandarodopa, so tig tano a katiwalaya. So anda dn i kapagayon i sii ko mahar ago makadarpa a giyangkoto a kowan, pkadarpaan, na miyapatot mambo a giyangkoto a kinggolalan sii sa giyangkoto a kakawing. Aya ikapat a inisogo o Rasulullah a pnggagaanan na so piyagatingan o taw. Miyanggalbk iyan, datar iyan opama na pngowa sa sokay, na giyangkoto a kinowa niyan a sokay, na o kaparo na di pn mamara a giyangkoto a ating iyan, na mitonay ron a giyangkoto a somiyokay ron. Giyoto i inaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a anda ini na pandoan sii ko pat a di ndalima ko taw. Giya pman a giyangkaya datar aya katiwalaya tig tano, kandarodopa, na adn mambo a sogoan o agama tano a agama Islam ka inaman ka aya inaloy niyan na khutbatun nikah. Aya maana giyangkoto a khutbah na datar ago so khutbatul jum'ah. Khutbatun nikah, khutbatul jum'ah. Giyangkoto a khutbatun nikah na ino oto inadn o agama tano a agama Islam a giyangkoto a khutbah a inisompat sii sa giyangkoto a kakawing, ka kagiya aya kailangan na so ndarodopa na kapangosiyatan siran. Pangosiyatan siran. Sa datar o kapngosiyat o imam sii ko alongan a Jumaah, sa aya bo a kambidaan iyan na aya ipngosiyat sii sa giyangkoto a kawingan, na giyangkoto a manga pipiya a pnggolawlaan iran sii ko oras a kiyapakatpi iran. Ino oto? Na kagiya aya piyalagoyan o agama tano a agama Islam, na giyangkoto a kapkhaadn a giyangkoto a di kapakapsinabota. Madakl igira anda i kakawinga on, na kiyawing na pira gawii na miyakamblag. Ka aya sabap iyan na di katawan o oman i isa a giyangkoto a sanga niyan. So mama, na di niyan katawan o antonaa i sanga niyan sii ko kababaloy niyan a mama. So mambo so bai, na di niyan katawan o antonaa i sanga niyan sii sa giyangkoto a kiyapangaroma niyan. Sa manoto, na kailangan na katokawan o oman i isa a giyangkoto a sanga niyan. Miyakaisa na adn on a totol. Adn a totol a kiyawing. Na giyangkoto a kiyakawinga on, na di katawan a giyangkoto a mama o antonaa i sanga niyan. Na di mambo katawan a giyangkoto a babay o antonaa i sanga niyan. Aya miyapikir a giyangkoto a kowan, mama na tig iyan a aya kiyamalbod. Ka kagiya di bo katawan o antonaa i sanga na oman i isa na aya sangan ko na kapaninindaan. Na go niyan kon sangan a giyangkaya kapaninindaan. Na oman makaloto na kiyatotongan. Tig ko ni karoma niyan a miyasiyasiya ini, na pmdang ka. Giya kon mambo a giyangkaya babay ron aya sangan iyan na kapangowasa i tago. Na kagiya kon a makaoma, aya siyangan iyan na kapangowasa i tago. Aya kon a miyatharo iyan ki karoma niyan na tig iyan a miyatay ta. Amay ka babay, ka di akn a ikagaga na tomo a makablag ta. Na giyangkoto a datar oto, na aya miyasabot ron na kagiya giyangkoto a di katotokawan o oman i isa so sangan iyan. Na giyoto i sabap a di niyan katawan na adn bs a sangan iyan, na da niyan sangan, na aya siyangan iyan na so di niyan sangan. Giyoto i aya miyaresulta niyan na kiyargnan sii sa giyangkoto a pinggalbk iyan a da niyan manggalbk a giyangkoto a sangan iyan a salakaw niyan galbk iyan, na giyangkoto a bai na so kiyanggalbkan iyan sa giyangkaya kapangitago na kiyargnan, ka sabap sa di niyan oto sangan, na go di niyan oto patot. Na kagiya ko makaoma sa walay na aya miyapikir iyan na ba siran dn blag ka tanto a tig iyan a margn a giyangkaya kadarowaka. Giya mambo giyangkaya mama, aya siyangan iyan na kapaninindaan. Aya miyaresulta niyan na oman makaloto na kiyatotongan na go da maloto. Ka kagiya da a expert iyan, na go da katawi niyan sii sa giyangkoto a anda ini na kapaninindaan. Isa on anan. Inisogo o agama tano a agama Islam a giyangkoto a oman i isa na makatokawan iyan so sangan iyan. Na aya mala na inisogo o agama tano a agama Islam a giyangkaya kandarodopa ka kagiya adn a papadalmn on a hikmah. Na go ongangn. Antonaa i pitharo o Allah sii sa Qur'an? Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Aya pitharo o Allah na pd a tig iyan sii ko manga tanda ami. Na pd sii ko manga tanda o Allah. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Na so kiyaadna niyan sii ko manga manosiya a inadn iyan a nggaganapa odi na ndadarodopa. Aya maana na so mama na inadn iyan na adn a darodopa iyan. Na so mambo so bai na inadn iyan na adn a iganapa iyan a dato. Ino oto? Na aya pitharo o Allah na litaskunu ilaiha. Aya sabap a kiyaadna roo na an lintad a mokarna o bai, na go an lintad a mokarna o dato. Na giyoto i isa a hodap on. Paganay ron, na kagiya so anda ini na dato na igira a da on maadn a giyangkoto a darodopa, na di plintad a mokarna niyan. Na so di niyan kapagintaw na isinokoran. Ilay kano man sa da a karoma niyan a igira kowan na di niyan matatayog so kakowiyagan, na apiya miyakakowa sa pira polo nggibo nan. Da dn a anda ini na ranon iyan on sa kakeda iyan sa apiya miyasalongan, tig iyan a ba adn a riya pamilya ko. Na inadn oto o Allah, ka kagiya sabap sa pkalintad na mokarna o oman i isa, lomintad a mokarna o mama, na lomintad mambo a mokarna o bai. Sii sa giyangkoto a kiyapangandarodopa iran. Na o ba sii sa giyangkaya masa tano imanto a igira na pagokit sii sa giyangkaya btad. Adn igira kowan a di pakandarodopaan, na aya kiyapakatpiya on na pantag sa eleksyon. Tig iyan ko wata iyan a mama, pangaromaan ka giyangkanan a wata iyan a bai. Ka sabap a tig iyan sa madakl i elektor, na amay ka kandidato tano sa baryo na minioman sa anda ini na elektor tano. Na oriyan o kaadn oto, Na anda i kaadn o eleksyon na da makapagkopa miyakamblag. Ka tig iyan a, awa ingka kiyakaroma ngka nan. Ka da dn a tig iyan a kipantag iyan, da ba dn iyan. Da tig iyan a kipantag iyan. Andamanaya tig iyan a apiya siran a pamilya na da masolid iyan maka. Na ino nga riya tig iyan i panagotiya pa. Na giyoto i mala a awid a akal ago problema sii sa giyangkoto a datar oto a di manggolawla. Na da on maadn a giyangkoto a litaskunu ilayha. Inisopat on o Allah a tig iyan a wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inoto inadn a giyangkoto a kandarodopa, ka adn maadn a giyangkoto a anda ini na dowa kataw angkiran maadn a giyangkoto a mawaddah. Aya ptharoon a mawaddah na giyangkoto a dii kakhabayai. Na oman i isa na kababayaan o isa so pd iyan. So mama ka san na kababayaan iyan so babay ka san. So mama o so babay ka san na kababayaan iyan so mama ka san. Ka kagiya amay ka di on oto maadn na di pthagompiya a giyangkoto a anda ini na kandadarodopa iran. Ikapd iyan na warahmah. Na pagadnn kiran a giyangkoto a dii kakapdian. Aya maana na si mama na piyangaroma niyan si bai ka an iyan mipangapdi. Na si mama o si bai na mipangaroma, piyangaroma niyan, miyakipangaroma sii ko dato na an iyan mambo mipangapdi. Ka kagiya go poon mada sii sa giyangkoto a ndarodopa a giyangkoto a kakapdi na di mlintad a mokar na iran. Miyakadakdakl igira kowan a miyakatpi na di kati na miyakamblag. Ino oto? Na kagiya sabap sa korang a gagaw o isa sii sa giyangkoto a pd iyan, ka kagiya da on mapadalm a giyangkoto a ndaowan o agama tano a agama Islam. Na giyanan, giyangkaya kandarodopa na pagadnn on a giyangkoto a tlo. Sa aya kakadn on a giyangkoto a tlo na mipantag sii sa giyangkoto a sarat o agama tano a agama Islam. Paganay a sarat na giyangkoto a maadn sii ko bai a giyangkoto a kaonoti niyan sii ko dato. Na si mama o si dato na maadn on a giyangkoto a anda ini na kapagidati niyan sii ko bai. Aya maana na oway dn ka ska a bai na pagonotan ka si karoma ngka, na si mama o si karoma ngka na kailangan na kapagidatan ka niyan. Ati ba dn miyabalas so totol. A giya na totol aya, kowan, kna ndaw ba di ta katawan o ba ini bnar. Giyangkoto a totol i basit saling sii sa video. Owa. A giyangkoto a so a tig iyan so karoma iyan ago siran bono. Na go a tig iyan sinta-sintaan o babay sii karoma niyan. Na so a tig iyan so kiyan'gaw ni karoma iyan, piyato iyan on mambo. Ska bo a tig iyan ko ni miyawitwit a kambawata. Kagiya tig iyan a mati na go kliklit a giyangkaya babay. Tig iyan on mama, a da gagaw niyan. Miyabonobono ka, miyatatitatid ka. Aya ko na pitharo a giyangkoto a mama. Na tig iyan a babay, a tig iyan, na roo timodor ka mdka. Apiya antonaa i sowaan ka. Na ba ka tig iyan di katawi a miyapamasang ska. Na so a tig iyan so kiyan'gaw na giyangkoto a babay. Na tig iyan on a miyapamasang ka. Anda tig iyan i receipt ka. Anda i resibo ngka. Na giyoto na miyakokit oto sa kasndg. Ogaid na kagiya adn a kababnar oto igira a so ndarodopa na da siran pagayon. A miyakadakdakl igira anda dn i kowan. Piraolan na sobra sa di pakatbalaan a pinggan. Maito i togo na sinta i tatawag iyan sii ko pd iyan. Na si mama o si agi oto na sinta mambo i tatawag iyan sii ko pd iyan. Na giyoto. Pagadnn so mama na kailangan na maadn on a giyangkoto a kala i gagaw. Kapagidatan iyan si karoma niyan. Kna o ba kagiya miyaaloy o agama tano a agama Islam a pagonotan o bai si karoma niyan, na basta dn mambo sa anda ini na mapipikir o dato na tig iyan a nago dn a miyaaloy bo ini na. Katii ini sogo o agama tano a agama Islam na apiya antonaa i miyanggolawla. Na ba niyan dn piromakan si karoma niyan. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya kipapantag niyan sii ko manga darodopa iyan a siyaw kataw, na tanto niyan siran a pagidatan, nago tanto niyan siran a pagonoan. Na